Guys, ngo kumbokké duglen do video molatomang, to ajjako kémogam dagai, émpila ngo video dém molatomang. To odokké supak ngo video dém modungku sé lambé majot sokké. To sékosin aima méi ogodokké RM Vlogs YouTube channel sém sék séko kala duji please like, comment, share and subscribe pénam dé ajjokosin mitpan siyok. Odokké séko ngok video sopé anupé gíla duji please, bím ngo kumdan da ludung. Sodiya tokké Buroli bopé ngolu Mising réngam édík duji. Sé RM Vlogs YouTube channel sém sék séko kala dun notunpé, please nolu subscribe pénam dé mitpan siyok, odokké rído duné bell icon dém all button do press pénam dém sékosin mitpan siyok. To guys, supak ngolu dukti lagidung, nolu video dém skip mapé katíla duto. Finally guys, ngolu supak dukpí takbong Bebejia Sariali. Bebejia Sariali sopé dukpínggela supak ngolu sidapé dukyé, Bakude than topé. To Bakude than té kapé idakji aro sék séko kangkítang appíng kindupé, kangkímané dé kalaipé kapé kapé idang. To supak ngolu Bebejia pítubong émna lupa dakbong. Odokké supak ngolu dukti lagidung Bakude than topé, katíla duto video dém skip mapé. Finally guys, ngolu gate sopé gíyatubong, odokké sé amme kumgela gílendungkubong, odokké ngolu kumkapé gíyadung. Arang olopé to nolu video dém skip mapé katíla duto. Sé ngokké atai bí édé kato, odokké ngolu appíngé gíyadung, odokké dé igo bí hai bidak, odokké lamkole dék tani gímindung, ngolu party paké gídung supak arang olopé kumkapé, nolu katíla duto. To guys, ngolu supak arang olopé gíyadubong, odokké sé bunmang ngolu attar bomnam kírídém so joma paye, so bigelam ngolu olo kumkolopé gípaye, to appíng gíyadubong, odokké ngolu appíng so bigelam tolopé gíye, odokké katok, édíko kangkandang, odokké sé tani so ngolu joma gelam gídung, kato, so attar dém bigelam, ngolu bík mébinam attar dém olopé bomna gípaye, to ngolu olopé supak bomna gídung, élé sin taniyé dékoi kaladung, odokké ngok legot so gídung, atai bí, odokké ngolukké igo, ngolu guti lagidung, katíla duto, odokké sok gelam, odok lam lagbukpé gíye ngolu, odok lagbukpé gínggelam, olo kumkapé gídung, odokké sok gíyebong ngolu, ajjoko duda, guti lagidung, sok gíyebong ngolu, sok gínggelam, olopé kumkapé gíye, sok gíyebong, sok gíngkolokké, gelam, kekolké, line nam olopé kumkapé gídung, to olé, sin tapitsuladung, élé tapitsula dungkolopé, ngolu sin kumkapé gíye, olo kumgelam, sok salagula, so akhirbad dém laiku, to olo, saki rongkapé gídung, to kato, amme saki kapodang, saki dornam sé kapodang kato, sé dortiladung, agotiyapé romnam kírídé mitdungkubong, to odokké supak lubupé romnam kírídé dortiladung katoka, taniyé édíko duji, ngoluk agaripé dékko taniyé gíngam dakubong, odokké ngoluk logotto besiko kamang, ngoluk saki dornam sé kapola, to saki sé kaporadung appíng kalik poto, aro kapé saki sé dornam sé kapodang, comment box comment ilangka, appíngé comment box dé kalila duda, supak lubupé sin. To guys, ngo supak kumpodung, odokké kumgelam ngo kumnam dém ataimé ngo video mogam moka, to ngo kumna dung supak. Sakki lékap kapola doji, ngo kumka odokké ngo léto igo aniko kumdung. Odokké to so ngo ataimé ngo video tobila dung, odokké ngo kumnam gela. Bímsin ngo video mobiyeku, odokké bím kumoye, odokké ngo supak kumam tobong, to kumam gela appíng léngkan bidung kato, édé kapodung sakki donam sé. To appíng kanggelam,